Narhaq lof-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, gar Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae, Aqkaq Radio lafkhoer aqduimaf nae garkawv heukawv yamaeq lar ma. Garkawv heukawv aqjeq garkawv nga aernar, aqjeq mirnae Yeqsur Kali taef-aer tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu la laer-euq. Aqjeq mirnae aernar, aqjeq lar ngae, ngaq nae yamaeq-eu gar ya narhaq-eu deuq-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aqjeq-a laer-euq hawr-eu, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq iqbax nae yanoeq parla laer maeqdzeur-eu ma. Iqnan aqsmq kawv tiqkawv tafler-awr nae-euq, aqjeq mirnae Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu la? Yawqghaq yawf maqjawr-a lor. Mirtsaq khoertav aqmyan dov, mirtsaq khoertav baoq jav-eu, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq jav-eu tsawrhaq deuq, tsawrhaqzaq-anr kakhof nya ni gharduq, iqbax nae bibuq ir nya ni gharduq, yawqghaq yawf maqjawr-a lor laer narhaq paq-aer ghae mae. Teumirnae iqnan narhaq dawq heudawq-anr aqjeq mirnae la laer-euq aerkhof naeq mawf nya. Yawjeq majeq, tsawrhaq tiq ghaq mrlaeq-awr, aqyawf kawq-anr binyaef anr-eu ngeur nar, aqyawf kawq-anr nae dov ir-awr buq ir mawf-eu ngeur nar, aqjox yajanr la aernar, aqyawf naeq-aer nyaef anr taq-euq kawq-anr lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr maqcawq baw nya. Aerkhawf, aqyawf-anr bibuq ir nya-euq aqsur ghaq la aernar, yawlaeq yawca maqanr-eu lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq, aqyawf-anr gaqdui dui-eu tsawrhaq, khoerghaq nae aqyawf-anr cawba-awr kawq-anr nae-euq bibuq ir nya mae. Teugar durni-euq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf saflar paw iqbax-anr anr-eu mirnae, iqbax-anr tafler-eu mirnae-euq nawr iqbax nae buq ir mawf nar, tsawrhaq tiq ghaq jawr nga. Khoer-aq, yawlaeq yawca maqanr-eu Yeqsur Kali tiq ghaq taef-eu. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-eu. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-aq iqbax maqanr tsawrhaq yawmuiq yawshawr pyeuf-eu baqda mirnae-euq. Teumirnae geuf-eu saflar paw aernar, iqnan tsawrhaqzaq siqyaq jir paw baw lof-aer saflar paw khawf baw mae. Saflar paw tsawrhaqzaq nae tiq yamq bibuq ir nya. Aerkhawf, Miqyaer nae aqyawf nae noeqmq taq-euq, aqyawf nae laeqhmq taq-euq tiq ghaq jawr nga. Khoer-aq, Yeqsur Kali. Teumirnae iqnan aqjeq mirnae Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-awr iqbax nae bibuq ir nya la laer-euq aerkhof dawq heu smr dawq anr ma. Naqbar tiq, aqjeq mirnae la aernar, Yeqsur Kali taef-aer kakhof nya mae laer Miqyaer nae aercaev taq-euq mirnae, garma yawqkanr yawf maqdanr nga. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq, Miqyaer nae arpyar daq taq-euq, Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu jeq pyeuf-eu nga. Miqyaer nae aercaev taq-eu nga. Heughaq maqngeur nar, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr maqbi buq nya. Heughaq aqsurghaq la aernar, Yeqsur Kali laer kur-eu ghaq. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer. Heu-aq, Aqda Miqyaer nae aercaev taq-euq, Aqda Miqyaer nae noeqcaev taq-euq, yawqghaq yawf-awr mirtsaq khoertav maqjawr-a. Yawqghaq yawf arnavni muiq-awr, arnavni dzaq-awr, arnavni smrmuiq muiq-awr, yawmuiq jeq arnavni mr ma laer khawf ni, Miqyaer-euq maeqshi-aq, shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr nga. Miqyaer-euq maeqshi-aq, shawrjaev ni ghae-eu tiq ghaq jawr taef nga. Khoer aqsurghaq la aernar, Yeqsur Kali. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer nawq-euq ngaq-euq iqbax-anr kakhof nya-awr, nawq-euq ngaq-euq iqbax-anr nae bibuq ir-awr, Miqyaer jawrgar bi lekeuv nya-eu Yeqsur Kali tiq ghaq taef nga. Heu-aq, iqnan tsawrhaqzaq nae noeqcaev-awr nae mrnya-eu jeq maqngeur. Iqnan tsawrhaqzaq nae yawqha-euq nuinoeq nuikhanr geuf-awr nae-euq Miqyaer jawrgar lekeuv nya maqngeur. Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuikhanr, aqyawf nae noeqcaev taq-euq Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer jan-eu baqdanae taef-aer-euq iqbax nae buq ir-awr kakhof jeq zanya mae-awr de. Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq mirnae Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq iqbax-anr kakhof-awr bibuq ir nya nga aernar, Yeqsur Kali taef-aer tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq shirdan nya-eu mae. Aqmr nar, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer-euq tsawrhaqzaq iqbax gharduq shirdan geur-eu mae. Mirtsaq khoertav geur-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aqyawf arlmq aqghaer aqgor arca arnavni muiq-awr, tsawrjeuq tsawrca arnavni huiq-awr, arnavni huiq-eu manr-eu tsawrjeuq tsawrca nae daefle-euq khawf aqnyir, sanqpaq arjeuq-anr daefle-eu khawf aqnyir, smrmuiq smrbaw arjeuq arca nae daefle-euq khawf aqnyir, maqngeur nar aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae nae-euq yawmuiq ghawqmya jeq mrtaq-eu khawf aqnyir, tiq ghaq-iq tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr kakhof nyani gharduq shirdan geur-eu khoer Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq tiq ghaq maqjawr nga-awr de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer hawka lef ngae, mirtsaq khoertav hawka lef ngae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr aertaq-euq mirnae, iqbax maqanr-eu tsawrhaq maqjawr nga laer-euq Miqyaer nae hawmawr jir taq-euq mirnae-euq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-euq gharduq iqbax-anr tsiqshawr nyani kakhof nyani-aq geur-eu aqyawf maqngeur nar maqjawr nga laer Miqyaer siqnya-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer taq mae lor-ir. Zaqmar-euq siq baqdanae aqdui aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq za-euq ma. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq banq uqmov-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Hawsher, Yeqsur Kali-euq siq maqngeur nar, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr nya-eu siq maqjav nga. Jeqzaq-euq siq nae tsiqshawr nya-eu maqjav nga. Yawrzaq-euq siq, cifmif-eu siq, mawrner-euq siq, tiqjeq-iq tsawrhaqzaq iqbax-anr maqtsiqshawr nya. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer dzeurlar ngae, tiqjeqpaq guqdzaq lar nga, naef guqdzaq lar nga, tiqjeqpaq paerseur lavpyar guqdzaq lar nga laer ngeur nar, aqduimaf jeqzaq nae yalawr yasaer-ir-eu mae. Jeqzaq-euq siq nae saefdov-awr baqdanae-euq khoernar aqceuq buq-ir taq-ir taef mae. Aerkhawf tiqkhaeq maqtaq, nawq-anr naef guqdzaq lar nga aernar, naef teu-aq yawsanr teu-aq aqyawf dzaq-eu jir ngeur nar, tiqkhaeq maqtaq, nawq-euq zaq-anr maeq-aer, nawq-euq nymrshawr jir-anr tsawrhaq-anr maeq-aer, aqyawf of khof lar-awr nae par guqdzaq lar-awr nae, nawq-anr parlav muv lavghaq lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, siq khoer-aq tiqkhaeq larkhaeq, jeqzaq-euq siq khoer-aq tiqkhaeq larkhaeq, tsawrhaqzaq-anr yawlaeq yawtsaq-anr guqdzaq lar-eu jeq-anr daeqkaq nya taef-a. Aerkhawf tiqzir zir lanni maqbi buq-ir nya. Uqshoe ngaq nae gui ghae-euq Miqyaer dawq lafkhoer taq-euq Yeqsur Kali-euq siq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq-anr iqbax-anr kakhof nya-eu mae. Yeqsur Kali-euq siq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr nae tsiqshawr-awr nae bibuq-ir nya-eu mae. Aqyawf-euq siq baqdanae taef-aer mqmaq maqbyav zarzir pyaeqnaeq nya-eu mae laer taq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 6, yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Aqyawf yawmuiq yawshawr jawrduq-anr urler ngae, cifmyaef hawr-eu mawrner mawrzaq-euq siq yur-awr urler-euq maqngeur-a. Aqyawf aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mirnae, aqdui mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq zani aqyawf janr-eu mae. Heugar deuq-anr Miqyaer-euq dawqma jawrni aertaq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer, Yeqsur Kali aqyawf-aq Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu pirma pyeuf-eu mirnae, iqnan aqduimaf aqkaq-eu yawsanr khof lafkhoer nar, dzoeqma pirma yadzawr-eu mae. Aqjeq gharduq, yawqha-euq pu gharduq, tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, iqbax maqaer, yawlaeq yawtsaq-anr nae bibuq-ir ni aqyawf yalawr yasaer-ir mae. Aqyawfmaf lawr-ir saer-ir ngae, aqjeq-euq siq yur-ir nar aernar, jeqzaq-euq siq, jeqzaq-euq yaciv-eu siq yur-awr nae yalawr yasaer-ir mae. Lawrkhanq-anr maqaer, lafceuq biq gar maqaer, irsawr lawrkhawf-anr maqaer, aqduimaf dzeurlar ngae aqkaq-euq yawsanr khof-anr tawqhaw deuq siqnya taef-a. Heudeuq muiqlar shawrlar ni gharduq, aqyawf-euq dzoeqma pirma aqyawfmaf-euq siq maqngeur-a, aqyawfmaf-euq zir maqngeur-a, jeqzaq-euq siq taef-a. Aerkhawf, jeqzaq-euq siq khoerdeuq-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr daeqkaq nya taef-a. Tiqzir zir lanni mqmaq maqbyav zarzir maqbi buq-ir nya. Miqyaer-euq dawq lafkhoer taq-euq Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer, aqyawf Miqyaer-euq dzoeqma, Miqyaer-euq pirma geuf-eu mirnae, aqyawf lawr-eu laer saer, lawr-ir saer-ir laer ghae ngae-euq, cifmyaef hawr-eu mawrner-euq siq yur-anr maqngeur-eu, aqyawf-euq mawrdo, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq siq yur-awr nae lafyaf khoertav kamq shir baqdanae-euq khoer mae. Lafyaf khoertav nae yoerle-euq siq, tsawrhaqzaq-anr iqbax-anr tsiqshawr-awr, tsawrhaqzaq-anr iqbax-anr kakhof nya-euq, heugar deuq aertaq-euq aqdui mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq zani aqyawf janr-eu mae. Aqyawf janr-eu mae. Heudeuq-aq, Yeqsur Kali aqyawf mrbyan-euq mae. Yeqsur Kali aqyawf lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Aqjeq gharduq, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr-awr nae, tsawrhaqzaq kakhof jeq biza-awr, Aqda Miqyaer jawrgar mqmaq maqbyav zarzir bijawr khofler ni gharduq, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer tsiqshawr-awr nae-euq bibyov-ir nae, tiqkhaeq nar narlar, tiqkhaeq nar guqdzaq lar laer maqbi pyeuf ni gharduq, tiqzir zir lanni Yeqsur Kali nae tsiqshawr jir-euq mae. Smrdawq tiqdawq, aqjeq mirnae Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq iqbax-anr kakhof-awr bibuq-ir nya nga aernar, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqyawf taef-aer kakhof nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer-euq mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq arnavni muiq-awr arnavni dzaq-eu khawf, nawq hawr ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-awr, siqbuir ler ma-anr bi ir ni-euq Miqyaer mirkhanq yajawr ler ni gharduq-aq, nawq-anr ngaq-anr tiq ghaq-iq maqgheu dav nya. Yeqsur Kali aqyawf Miqyaer pyeuf mirnae, aqyawf aercaev nya-awr, aqyawf noeqcaev nya-awr, aqyawf yarkhaq dar nya-awr, aqyawf pyaeqnaeq nya-eu aqyawf tiq ghaq taef-a. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-aq dawqtawvluf-anr bae-euq ghaq, mqmir bae-euq ghaq, tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq, aqyawf aqkawq jav-awr aryaq jav mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer-euq, 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-euq tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq tsawrhaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Hawsher, Miqyaer, Aqda Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq-euq yawkaq tiqkawv lof-aer bitsaq bidzoer ler nyani gharduq-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae laer. Iqnan arbar tiq bar bimawr mawf nya. Iqnan aqduimaf lawrbaq yamawr nga tiqjawr, heu pawbaq aqduimaf jawr pawbaq nae-euq bar maeqshi paw jav baq-anr ircaev mawf mir-a laer ngeur nar, nawr tiqjeqpaq jav mae. Tiqjeqpaq khoer aqjeq nga nar, lawrjmr. Lawrjmr maqngeur nar, nawq-anr sheuqtaev nya-eu lawqkar nya-eu tiq ghaq tiq mawr yabi jawr-eu mae. Teubaqda nae taef-aer nawr heu pawbaq-anr nae bar khoer pawbaq-anr ircaev nya-eu mae. Nawr lawrjmr nae ircaev nar, nawr ircaev nyani gharduq nawq-eu tsawrkaq javlar-euq khoer aqjeq nga nar, lawrjmr pyeuf-eu nga. Nawq lawrbaq nae bar pawbaq-anr ircaev mawf nar, teugar durni-euq Yeqsur Kali khawf lawrjmr pyeuflaeq le nga. Aqjeq lawqjmr, tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer yawkaq-anr lawqjmr tsofle nga. Bi canr caev nyani gharduq, bi canr dav nyani gharduq, dzeurlar ngae tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq teu aqjeq jav nga nar, iqbax laer aer jav nga. Teumirnae Miqyaer-aq muiqdui shawr duidui mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq iqbax byan-eu mirnae-euq, Miqyaer naeq-aer-eu maqtsaq maqdzoerler nya. Iqbax nae tawkaq taq-euq, iqbax laer aer-eu lawqjmr tiq hmq jav mirnae. Aerkhawf Yeqsur Kali aqyawf daefle ngae, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae, iqbax laer aer-eu aqdui hawr-eu tsawrhaqzaq hawr-euq Miqyaer yawkaq tawkaq taq-awr tawpav taq-eu teu aqyawf nae diqpav diqsav jir-awr diqbyov jir baqdanae aqyawf lawqjmr pyeufnaeq le-aq. Aqyawf mq khoertav le-eu lawqjmr pyeufnaeq le-aq. Teubaqdanae aqyawf-aq Miqyaer pyeuf mirnae-euq iqnan nawq hawr ngaq-anr geur-eu tsawrhaq bipyeuf larni gharduq, nawr Miqyaer jawrgar ghofler nyani gharduq, Yeqsur Kali nawq-euq ngaq-euq gharduq tsawrkaq pyeufnaeq le mae laer taqngae. Heulof-aer nae mawfnya arsaq gharduq, iqnan tsawrhaqzaq yawdaef daef ngae, yabuq ir ni garma pov duidui mae. Tiqghaq nar arbawr uqduq tanq-ir mae. Tiqghaq nar tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq tanq-ir mae. Tiqghaq nar jeqzaq mawrkawr-anr pov gar byav yanq-anr khawf pov pov uqduq tanq-eu mae. Aqjeq mirnae aqyawfmaf buq-ir mawfnya, aqyawfmaf yawmuiq shawr shawr daef mawfnya laer noeq-awr nae pov-eu mae. Aerkhawf heu dawqtawvluf mirtsaq khoertav kharjav dawqtawvluf tsawrhaqzaq-anr maqbi buq-ir nya-awr, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer jawrgar ghofkeuv ler nyani gharduq maqjanr nya nga laer mawrlar tiqjeq nga. Heugar deuq-anr khar maeqlaf-eu heu smr jeq-aq, nawq hawr ngaq yagaq ngeur nar, Yeqsur Kali tiqghaq maqngeur nar, nawq-anr kakhof nya-eu maqjawr nga laer heulof-aer siqduq kar-eu. Yeqsur Kali taef-aer nawq hawr ngaq-anr bibuq-ir nya-awr, Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer nawq hawr ngaq-anr mq khoertav sheuqdav nya-eu mae. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq maqlor. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr, nawr Yeqsur Kali garkawv yagaq haw maqlor. Iqnan ngaq nae yamaeq-eu gar gaq ngeur nar, nawr ngaeq-aer ghovshaw mawf-awr, nawr ngaeq-aer siqduq mawf ngeur nar, haeq heugar Aqkaq Radio maqngeur nar, tawrharsaq paw nae khawf heugar jawr-eu saqlaq deuq-anr ngaeqcawq laf nya mae laer haeq heu myav taef-aer ghaq bif-awr kurcawq jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq. Maqmawr haw-aq, Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer dui-eu ghaq, Miqyaer-awr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqyaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui